Sous un ciel brûlant, entre les cases rouges et les arbres noueux de Makolo, un jeune garçon courait, les pieds nus, derrière un ballon fait de chiffon et de ficelle. La poussière s'élevait à chaque foulée, dessinant dans l'air les contours de son rêve. Il s'appelait Fotso. Son corps était maigre, ses habits usés, mais dans ses yeux brillait une lumière qu'aucune misère ne pouvait éteindre. À Makolo, au cœur d'un pays que les gens d'ailleurs appelaient simplement le continent, la vie était rude. À la maison, il n'y avait ni électricité, ni repas assurés. Mais il y avait une chose qui brillait plus que la lune, son rêve. Les soirs sans dîner étaient nombreux, et les seuls cris de joie venaient du terrain improvisé entre deux buissons. Depuis l'enfance, Fotso portait en lui la rage douce de ceux qu'on n'attend pas. Le père de Fotso, un mécanicien silencieux, répétait souvent en ajustant une roue ou en soufflant sur un moteur chaud, « Mon fils, là-bas, il ne croit pas en nous. Tu devras courir 2 fois plus vite. » À 13 ans, Fotso quitta tout. Son village. Sa mère. Les chants du soir. Il monta dans un car rouillé qui roulait vers la capitale, seul. Il dort dans des halls de gare, vend de l'eau au carrefour, mais ne lâche jamais le ballon. Un jour, un recruteur étranger le remarque. Il ne comprend pas son nom, ni son accent, mais il voit la lumière dans ses jambes. Et voilà Fotso, à 16 ans, débarquant en Europe. Un pays froid, des regards froids. Il n'y a plus de rire dans les vestiaires, juste des murmures, des doutes, des ricanements. Il vient d'où, celui-là? Le continent. Ah. Encore un qui ne tiendra pas l'hiver. Mais Fotso résiste. Il apprend, il s'intègre, il court, il marque, il impressionne. Il devient un héros. Champion dans plusieurs clubs. Adulé par des fans qui n'ont jamais su situer le continent sur une carte, mais qui scandent maintenant son nom dans les stades. À coups de but. De dribbles fulgurants. De silence plein de dignité. Il devint un nom. Un symbole. Et lorsqu'à Axengrave 33 ans, il signa avec Northbridge FC, certains y virent un dernier contrat avant la retraite. Coach Wilkinson, le sélectionneur, le regardait à peine. Un homme droit, rigide, réputé pour ses statistiques et son mépris discret. Il préférait les chiffres aux histoires. Les diagrammes aux émotions. Et un jour, pensant parler hors micro, il glissa à un adjoint, « Fotso ?» Il dit qu'il a 33 ans. Moi je pense qu'il en a 40. Ces gars-là, on ne sait jamais. La phrase fuita. Les réseaux s'enflammèrent. Les journalistes s'en emparèrent. Certains ricanèrent. D'autres s'indignèrent. Mais Fotso resta silencieux. Lorsque la vidéo fuitée a éclaté sur les réseaux, tout le monde en parlait. Les plateaux télé s'en régalaient. Les journalistes en faisaient leurs gros titres. Et dans le vestiaire, les regards changeaient. Pas un mot. Mais beaucoup de non-dits. Fotso, lui, est resté silencieux. Ce n'était pas la première fois qu'on doutait de lui. Pas la première fois qu'on remettait en question son âge, son talent, sa légitimité. Mais cette fois, ça venait de l'intérieur. De celui qui était censé le guider. Celui qui devait croire en lui. L'homme qui avait les clés de son destin sur le banc. Le soir même, seul dans sa chambre d'hôtel, il s'est assis au bord du lit. Il n'a pas allumé la télé. Il n'a pas pris son téléphone. Il a juste regardé le vide. Les mots du coach tournaient en boucle dans sa tête. Mais au lieu de les laisser le briser, il pensa à son père. À sa mère. À ce ballon en chiffon. À toutes les fois où on lui avait dit qu'il n'était pas assez bon. Dans sa tête, les souvenirs se bousculaient. Le vieux terrain rouge de Makolo. Le bruit des casseroles quand il rentrait bredouille de l'école. La voix de sa mère qui disait « Ne les laisse jamais t'éteindre, même quand ils soufflent fort sur ta flamme. » Il sentait une colère sourde monter en lui. Mais il savait aussi que la colère mal canalisée détruit plus qu'elle ne construit. Alors, il a choisi le silence. Mais un silence qui prépare. Un silence qui forge. Un silence qui promet. Au fond de lui, il n'avait qu'une seule envie, répondre. Mais pas avec des mots. Pas avec des tweets, ni des interviews. Non. Fotso n'est pas ce genre d'homme. Il est de ceux qui répondent avec les pieds. De ceux qui se lèvent quand on les rabaisse. De ceux qui se taisent, mais marquent. Et il sourit. Un sourire calme. Déterminé.
Le jour du match arriva. Le stade de Northbridge était plein à craquer. Les supporters chantaient. Les caméras étaient braquées. Wilkinson, contraint par la pression populaire, avait aligné Fozzo en titulaire. Mais pas un mot ne fut échangé entre eux. Dans le vestiaire, Fozzo lasse ses crampons sans trembler. Ses coéquipiers n'osent pas trop lui parler. Mais lui, dans sa tête, il est déjà sur le terrain. Il revoit son père, les pieds dans l'huile de moteur. Il revoit sa mère, les mains dans la farine. Il revoit les nuits sans repas, les chaussures trop petites, les moqueries des recruteurs. Il sent tout ça monter dans ses jambes. Il n'est plus un joueur. Il est une mémoire vivante. Quand le coup d'envoi retentit, il court. Pas pour les caméras. Pas pour les primes. Mais pour son histoire. Sur le terrain, Fozzo semblait flotter. Il ne courait pas, il dansait. Les défenseurs le heurtaient, l'agrippaient. Le match est tendu. Physique. Il glissait, revenait, disparaissait. Et à la 72e minute, tout bascula. Et puis vient cette action. La 72e minute. Une passe mal ajustée qui rebondit sur le milieu de terrain. Un coéquipier la récupère. Fozzo lève les yeux. Il part dans l'espace. La passe arrive. Un bijou. Il contrôle. Un défenseur plonge. Il l'efface. Le gardien sort. Trop tard. Fozzo enroule du gauche. Un contrôle parfait. Un crochet. Un tir. Le ballon fila comme une comète. Filet. Silence. Puis. But. Il marque le seul but de la rencontre, but qui donne la victoire à son équipe. Le stade explose. Les supporters hurlent. Les caméras le suivent. Mais Fozzo ne court pas. Il ralentit. Il se penche. L'autre brandissant un bâton imaginaire. Il marcha, lentement, imitant un vieillard fatigué. Celui que certains voyaient en lui. Il se moque, oui. Mais sans méchanceté. Avec classe. Avec force. Puis, il se redressa. Tourna le regard vers le banc. Et salua le coach. Un simple geste de la main. Pas moqueur. Pas violent. Un salut tranquille. Tranchant comme une lame de silence. Coach Wilkinson resta figé. Autour de lui, les assistants évitaient son regard. Car en cet instant, tout le stade savait, Fozzo venait de répondre. Et sa réponse était éternelle. Fozzo, sans dire un mot, vient de signer le plus beau discours de sa carrière. Et le coach, un frisson lui parcourut l'échine. Ce n'était pas la peur, c'était la honte. Il comprit, en une seconde silencieuse, que son mépris avait exposé une faille, celle d'un homme qui croyait tout savoir, mais qui n'avait pas su reconnaître la grandeur, même lorsqu'elle se tenait devant lui. Il sentit son masque de contrôle glisser lentement. Il aurait voulu se lever, applaudir, rattraper son erreur, mais il resta là, pétrifié dans son orgueil brisé. Ce jour-là, Wilkinson ne perdit pas un match. Il perdit une leçon qu'il aurait dû enseigner, celle du respect. Quelques semaines plus tard, Fozzo annonça son départ du club, volontairement. Sans drame, sans colère, il prit un avion vers le continent. Il ne cherche plus à prouver quoi que ce soit. Il a déjà tout dit, dans le silence. Il retourne à Makolo, sur le continent. Pas de caméra. Pas de flash. Juste des enfants, des ballons de chiffon, des rêves qui lui ressemblent. Il s'assoit sous un arbre, au cœur du village. Les enfants l'entourent, et là, il raconte. Pas ses trophées, pas ses salaires, mais ses blessures, ses silences, ses renaissances. Il leur dit. Ils ont ri de moi. Ils ont douté de moi. Mais je n'ai jamais douté de moi-même. N'oubliez jamais, le respect ne se réclame pas. Il se mérite. Et parfois, il se prend. Il lève la main. Les enfants font pareil. Un geste, un symbole, un héritage. Et dans les rues rouges de Makolo, on entend maintenant une chanson nouvelle. Moi aussi, je serai Fozzo.